Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom muam phauj yij laug, tsoom phooj ywg, tsoom fan sawv daws nyob hauv Facebook hauv YouTube no. Kuv zoo siab muaj lo lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus yav tag los nej tau pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube Npis Vais Vais Channel. Yog nej leej twg tseem tsis tau pab txhawb nqa kuv, thov nej pab mus nias subscribe thiab nias lub tswb caum kuv tshooj YouTube Npis Vais Vais Channel no thiab. Kuv yuav muab kuv zaj nkauj muaj lub npe hais tias Sib nrauj tag los tseem nco nco. Wb sib nrauj lawm tag ntuj li no, es koj puas nco txog kuv lawm os? Kuv tseem nco koj los txog niaj hnub no. Yuav muab rau tus muam Me Nij xeem Vaj nyob rau xeev Xiav Khuam hu tso rau hauv kuv tshooj YouTube Npis Vais Vais Channel no rau nej mloog. Thov nej pab mus txhawb nqa kuv thiab, muaj lus ua tsaug ntau ntau. Ua cas thaum ntawd tsis ua siab ntev, tseem niaj hnub no wb lub neej twb zoo lawm. Nyias nim mus muab dua nyias ib tug txij nkawm, los tseem ntshaw ntshaw thiab tseem khuv xim koj, vim tias wb yog niam nkauj txhov qaib txiv nraug txhov